Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara along kedo Kania Rongphar LP School along kedamtang penang aningkan pen thanbang inutvet ajok lo kethan aphan penang an akesung kedokok aputhak kedamtang Vosik niphai kethom arni pherangke amei padopon. Labangso school kedamtang ningkan hini abangke thanbang banghini kethom do pen ajok lo kethan kejoi do. Bonta non abangke thanbang inutvet ajok lo kethan penang an akesung chetong nanglo. Athe non amat labangso school along bang 76 an lo kecharli osomar atum do. Kecharli osomar kedopik ajok kethan ke-un-e pen ajok thanbang amethang chiklo ejon abainong kelong angbong pen kaprek aphan thaksi osomar atum aphan lo kepathandun. Lasi laso school along lo kethan asap kejoi muchotji aphan thanbang inut nangtoivek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang aphan SMC meiphu pen pherangke amei along pen kachiningri padopon. Bangso school banghini an teacher nangpilo. Laso abangke masap o kethan atum tame joi cholo. Tame non abangke labangso school ningkan kethom an dolo kedi, ningkan thom an non ke labangso school abang osomar pen asar abang malai ledetlo. Osomar abang ladak kadokave, ladak ene pining abang sitame 76 an do, bang 76 an osomar do. Anke asar abangke inutvet alangli kethanji aphan sungkrung. Athema alangliphan ruri dun-e sitame alangli an osomar ong pen tame alangli kevang ta hedobing. Alangli kedun ta marasi an. Sitame dak nelitum dak nelitum Kania Rongphar school an alangli kevang. Langphe langpleng, ingko lapen lang akhat tame long throk pho do, alangli kevang nang, nangkepar nang, anke alangli kevang tame kelak keleng do, sitame la-an, sitame alangli nangkepaduklo, sitame la-an osomar kethanji aphan alangli nangkedun dokoklo. Bang 76. Ta pining abang nangta kekom pining abangke total 84 an do. Bang 94 an do, bang pining abang mate, bang 76 an pining sitame. Kachang kethanji aphan kesung do. Sitame alangli osomar thek nangji pu kematha pen. Alangli osomar thek nangji pu pen alangli mathalo. Sitame alangli lek khamun ibdalo. Lasi alangli puthot, ingko rong, alangli tangkera bunyi aphan alangli charni si. Alangli methang adorma pensi alangli chichi si non inut alangli nangpathandun. Langdamlo pulote education system ateng pen dam pulote lo kecharli osomar bang 20 pen inut thanbang dovek nangji pusi Assam sorkar pen pangdakponlo. Laso ateng pen Kania Rongphar LP School along kadokave bang 76 lo kecharli osomar atum do. Laso ateng pen pulote labangso school along bang kethom thanbang pidet sitame aphai ateng pen kechokvet ke kalilang. Bonta non amat rong asor ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri abangke lapu-an le pupe sitame rong arat aphan kematha lapen lo kecharli bom klimsomar atum aphan mathaponsi inut mesen athanbang anke nangpivek tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphan kachiningri padopon. Pini ladak press meet kangnilo, ilitum rong aso hoi pen tame isi alam sir atum aphan kachiningri lapuson henlo. Ilitum high school along akesung kethe-tan kachethek donglong pen apotsi ilitum labangso high school along akasiksak thetan kethek donglong pen apotsi ilitum pini media hoi atum aphan chopha-si labangso press meet nilo. Apotsi papo president akhai lapen pu itum arong asar alangtum ningje elo akesung hai lam ta. Seta nelitum rong aso hoi pen lapen neli kada managing committee along members lo, nelitum ahin pen kachini pen lapuson lo itum EM, ilitum education EM lo itum asar Richard Tokbi akhai aphan, lapen anpar tame Karbi Anglong team itum asar Tuliram Ronghang alangtum aphan chiningri dunji ke lapuson henlo, nelitum aphan prapjin pen nelitum aphan teacher inut nangkepivekji aphansi nelitum rong aso hoi pen tame chiningri dunlo. Nelitum a teacher inutvet pen apot kethan kepachetang un-e pen apot akasiksak thetan binong do. Apotsi nanglitum aphan chiningri parpiklo sir, nelitum aphan prapjin pen labangso teacher mesen nangkepiji aphansi nelitum aphan jiro aphrang. Ningkan hini aphrang labangso sir, non ilitum asar Benedict sir alangli nangjoinji aphrang, bang aso bang akhai atumsi labangso high school along nangjoinlo. Halaso ke teacher banghini an do, nelitum theklong lapen halaso ta kethan mesen tame bang helubing pen apotsi latum ta kevangji. ahut ta do. Sitame non asar abang alangli helo bing sitame ani abang ta mane class kevangji pu chetheklongle. Apot neli sar aphan ta choro kepeklo non thanbom asar. Itum music sar aphan ta. Tame aphrang abang akhai kevang ahut ke teacher banghini ansi halaso ahut abang. Sitame laso sar atum transfer det pen abang ke damjui pen abang ke sar inutvet pina pen pusi hala inut asar abang a-post dak avedet ma. Labangso alam si nelitum abang ke mathalo, lasi pini itum mathalo, sar atum aphan kethe keding aphan choningri dunlo patangte. Labangso teacher aphrang tame banghini teacher dak a-post tangkok lo apot sar aphan choningri ako inut tangkok thuji pani kethe si nelitum ako kethe. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.